Wel, am gêm dda a sgôr anhygoel. Look oedd y sgôr. Roedd y ref yn ofnadwy. Dylse fod penalty di bod yn y 10 munud olaf. Y sgôr oedd 3-2. Enillodd Aberwyn. Ond mae potensial gyda tîm Llanfair. Roedden nhw'n dda iawn. Dwi'n cytuno. Roedd y gêm yn agos iawn. Wel, mae gwylio gêm yn ymlacio, ond dwi'n anghytuno. Roedd pawb yn gweiddi ac yn sgrechian. Aeth pawb yn wallgof, yn enwedig yn y 10 munud olaf. Dydy gwylio gêm ddim yn ymlacio. Ond dydy chwarae gêm ddim yn ymlacio chwaith. Dwi ddim yn mwynhau chwarae gemau, ond dwi wrth fy modd yn gwylio gemau chwaraeon gartref ar y teledu. Am ddiflas! Wel, rwy'n hoffi gwylio criced a rygbi. Ond rwy'n hoffi chwarae bel-droed. Hefyd, dwi'n dwlu ar sgio. Beth bynnag mae gwylio sgio ar y teledu yn ddiflas. Wel, mae'n llawer haws eistedd a gwylio ar y teledu. Dydy gwylio teledu ddim yn helpu cadw'n heini. Mae pwynt gyda Mari. Dylen ni ymarfer bob wythnos. Y targed ydy 1 awr bob dydd. Wyt ti'n gwneud? Dwi'n chwarae badminton neu hoci bob dydd. Mae'n hwyl ac yn gymdeithasol. Dwi'n chwarae rygbi weithiau. Weithiau? Wel, dwi ddim yn chwarae pan mae'n bwrw glaw, a dwi ddim yn chwarae os mae'r cae yn fwdlyd. Diar. Sut wyt ti'n cadw'n heini? Wyt ti'n bita'n iach bob dydd? Ydw, yn bendant. Dwi ddim yn bwyta bisgedi, cacennau na siocled. Nyrs ydi mam, ac mae'n goginio bwyd iachus bob dydd. Wel, da iawn. Diolch i dy fam. Iawn. Ond ble allan ni fwyta nawr? Fi'n starfo. Rwy ti eisiau bwyd o hyd. Cofio dwi'n cael liff gyda dad. Mae gwaith cartra ffrannau gyda fi. Gwaith cartre? Heno? Paid bod mor ddiflas, Mari. Wel, mae asesiad gyda fi, a hoffwn ni astudio Ffrangeg a Saesneg yn y chweched. Felly, dwi eisiau marcio da. Be yw lle pizza newydd? Syniad da. A mae'n resymol. Mae bar salad anhygoel gyda nhw. Bwyd iachus a bwyd blasus. Gwych. Gobeithio bod gyda nhw sglodion hefyd. Dwi ddim eisiau bita'n iach bob tro. Mae amrywiaeth yn bwysig yn eich diet. Y lle pizza amdani. A siarad am y gêm. Na, dim eto, please. Wel, am gêm dda a sgôr anhygoel. Look oedd y sgôr. Roedd y ref yn ofnadwy. Dylse fod penalty di bod yn y 10 munud olaf. Y sgôr oedd 3-2. Enillodd Aberwyn. Ond mae potensial gyda tîm Llanfair. Roedden nhw'n dda iawn. Dwi'n cytuno. Roedd y gêm yn agos iawn. Wel, mae gwylio gêm yn ymlacio, ond dwi'n anghytuno.
Roedd pawb yn gweiddi ac yn sgrechian. Aeth pawb yn wallgof, yn enwedig yn y 10 munud olaf. Dydy gwylio gêm ddim yn ymlaciol. Ond dydy chwarae gêm ddim yn ymlaciol chwaith. Dwi ddim yn mwynhau chwarae gemau, ond dwi wrth fy modd yn gwylio gemau chwaraeon gartref ar y teledu. Am ddiflas! Wel, rwy'n hoffi gwylio criced a rygbi. Ond rwy'n hoffi chwarae bel-droed. Hefyd, dwi'n dwlu ar sgio. Beth bynnag mae gwylio sgio ar y teledu yn ddiflas. Wel, mae'n llawer haws eistedd a gwylio ar y teledu. Dydy gwylio teledu ddim yn helpu cadw'n heini. Mae pwynt gyda Mari. Dylen ni ymarfer bob wythnos. Y targed ydy 1 awr bob dydd. Wyt ti'n gwneud? Dwi'n chwarae badminton neu hoci bob dydd. Mae'n hwyl ac yn gymdeithasol. Dwi'n chwarae rygbi weithiau. Weithiau? Wel, dwi ddim yn chwarae pan mae'n bwrw glaw, a dwi ddim yn chwarae os mae'r cae yn fwdlyd. O, diar! Sut wyt ti'n cadw'n heini? Wyt ti'n bita'n iach bob dydd? Ydw, yn bendant. Dwi ddim yn bwyta bisgedi, cacennau na siocled. Nyrs ydi mam, ac mae'n goginio bwyd iachus bob dydd. Wel, da iawn. Diolch i dy fam. Iawn. Ond ble allwn ni fwyta nawr? Fi'n starfo. Rwy ti eisiau bwyd o hyd. Cofio dwi'n cael liff gyda dad. Mae gwaith cartra ffrannau gyda fi. Gwaith cartre? Heno? Paid bod mor ddiflas, Mari. Wel, mae asesiad gyda fi, a hoffwn ni astudio Ffrangeg a Saesneg yn y chweched. Felly, dwi eisiau marcio da. Be yw lle pizza newydd? Syniad da. A mae'n resymol. Mae bar salad anhygoel gyda nhw. Bwyd iachus a bwyd blasus. Gwych. Gobeithio bod gyda nhw sglodion hefyd. Dwi ddim eisiau bwyta'n iach bob tro. Mae amrywiaeth yn bwysig yn eich diet. Y lle pizza amdani. A siarad am y gêm. O na, dim eto, please.